Ya, pertandingan untuk set yang pertama antara Kabupaten Nias Utara melawan Kota Gunungsitoli. Bagi dua, bagi dua belakang. Bagaimana muncul? Bagaimana ikuti segala pertandingan bagus tuh. Bisa, bisa. Tapi susah dong gi bombe awa moga. Maka passing dah. Aduh, main lama jalan ke servis. Gini, gini, cing. Mamai tölu ami, mamai öfa. Ada lo, ada tölu, tölu, tölu. Apa passing? Mamai ini, bak. Ada, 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 ada. Itu saya pas kau. Jarang mau jauh bisa. Isa saya beda ya bola sebenarnya. Susah terus selesai itu. Ya, ya, ya. Tola sabe awa, ladi variasi mege. Ada satu arah. Ba gambölö saya. Kayaknya lebih dengan itu ada mege ya. Iya. Kan ada Chris tuh. Aku tuh ya, aku gitu ya. Tapi Humeni ya, Humeni ya, Gunung Sitoli. 51 kami, 121. Wapus telu fam dari. Sesi baru satu dari. Sesi baru dari. Dari awal, dari awal. Main molu, ya dari awal, main molu. Main. Sesi ini asli. Dari awal. Apa tuh yang sore famai? Sore famai dah dari Nias Utara. Famai sore tadi. Famai, salah. Siga sakir sinamai unu he. Siga. Biar kena passing. Wah, seru. Fabira na fabira raga dika. Iya. Yes, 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 made. Ya, ya, beda, iya. Iya. Kayak gini, beda punya nih, gitu ya. Tapi di kau tuh seru salah. Iya, Bang. Udah, usah kena variasi nih, betul. Kayak iya, Bang. Sampai final mau kau bakal ketemu Gunungsitoli, kurang ratu. Si Jaya asa. Boleh merah ke Fif lagi. Ya, iya. Orang cocok lagi. Cocok. Cocok. Senior Fif juga. Ya, iya. Bagus. Mana bola? Zara felendrua ira. Mana suara Putri? Udah, gitu.